BJP Racharia Song pen isi akisung nang le bom tanglo. Nitish Kumar phipu thot Meghalaya CM Conrad K Sangma lepai BJP along pen che o tanglo. Conrad K Sangma BJP asong along pen che o det pen nihang nirep ahawara long puthot akimi Racharia Song si nang chari pon thu poma posi ke ongdong arat pen karju pona lamthe paklang pon. Karbing long life abirta pininang lituma phan nang ke wan pi bangso birta laki political sodak dak abirta. Maharashtra pen Bihar among weason ni hang ni rep along rialo an nang le bom tanglo. Bonta koloso long rialong ma nang ke jap bangso puthak arjuik tha. Racharia ja kongkang tang klong ke hok pon asong BJP aphan non kopi koson among welo nang ke lepo. Ke dam tangapor Maharashtra pen Bihar along rialong ason si Meghalaya long ta nang le rok jima. Labangso lam pen Meghalaya long rialong ta Racharia ja kong kachelarji angring anasi wanglo. Birta kilong pona ting pulote non ke wangji state assembly kilik pona hut North East Democratic Alliance mate NEDA ki phuk dakji angring thedung binonglo. Athe National People's Party atum BJP asong pen pajir po pelo. Kedam tangapor hut Meghalaya long rialong NPP la pen BJP ke pajir po pen si sarkar sing ponlo. Bonta non ke wangji state assembly kilik a hut pen abangke jungjung asong pen si cherapo. BJP asong pen NPP ang bong kachipri jiaphan Chief Minister Conrad K Sangma jisik chedang bom tanglo. Non kivang ji State Assembly kilik hut pen jungjung mate NPP asong pen si charjapo. Labang sola Meghalaya Chief Minister Conrad Sangma hin pen pangdak ponlo. La so ting pen jong si langdamlo pulote BJP asong aphan katora aloti anasi klanglo. Labang solong rialong non kivang ji surihini raing koi raket hom aningkan assembly kilik padopo. Labang solong NEDA asong pen ki claim ki damrap amo che o pamesi NPP asong pen che dan pon betpo. News Desk Report, Karbing Long Live.